Бүгүн Баһылай Манчаары аатынан Модун спорт национальнай көрүҥнэрин киинин уонна Кураж норуоттар кардыларына ассоциация кардыларыгар бииргэ үлэлээн туһунан сөбүлэҥҥэ илии баттанна. Дьокуускайга ыалдьыты сылдьар Азия Олимпийскай сэбиэтин Азиатскай оонньууларга департаменын дириэктэрэ Хайдер Фарман саха төрүт көрүҥнэрин кытта билистэ. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Саха омук сиэринэн ыҥырыылаах ыалдьыты кымһынан айах тутан арыылаах алаадьынан көрүстүлэр, баҕа санаатын этитэн салама баайтардылар. Бүгүн Азия Олимпийскай Сэбиэтин Азиатскай оонньуулар департаменнарын дириэктэрэ Хайдер Фарман Модун кииҥҥэ кэлэн төрүт көрүҥнэрбитин көрдө-иһиттэ. Хотугу многоборьеҕа турнир кэмигэр түбэһэ кэллэ. Мен манна былырыҥҥыттан хаалаабытым, алтыс класстан. Хаамай үчүгэй көрдөрүүм быйыл Намҥа буолбута. Онно бу үс иһигэ киирбит оҕолор бу чемпионат России барыахтаахпыт. Хаамай үчүгэй көрдөрүүм 168 этэ. Мастер кэнэ 200. Хайдер Фарман ити курдук бииртэн биир саалаҕа саха төрүт оонньууларын тутан олорон көрдө. Киһи илиитин имигэс гынар хабылыктары, толкуйун тобуллаҕас оҥорор хаамыскалары ыалдьыт эмиэ боруобалаата. Мас тардыһыытын дьарыгар киирэн күүстээх, уохтаах мадьынылар киирсиилэрин кэтээтэ. Кураж норуоттар иккардыларынааҕы ассоциация президенэ буоларын быһыытынан хапсаҕай халбас хамсаныыларын, албастарын ордук сэргээн көрдө. Көрдөрүөхпүт чистай хапсаҕай приемнары былыр подсечкаларбытын, түргэммитин уонна быраабылаттан быраабылатын кыратык кэпсиэхпит. Ол иннигэр Алексей Егорович хапсаҕай историятын кыратык кэпсиэҕэ. Онтон Дьокуускайга кэлбит сүрүн сыалын толорон правительство дьиэтигэр Егор Борисовы кытта көрсүһүүгэ Саха сиригэр физическэй культура уонна спорт сайдыытын туһунан кэпсэтии барда. Маны сэргэ Модун киини кытта бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэ баттанна. Икки сыл анараа өттүгэр Азия оҕолоро оонньууну кытта биһиги кэмитиэт тэрийбиппит. Ол иннинэ алта сыллааҕыта бу спортивнай оонньуу уонна Саха сирин туһунан Азия дойдуларыгар улаханы ким да билбэт этэ. Мин инникитин хапсаҕай уонна курьер сайдыытыгар үлэлэһиэхпит, улахан тэрээһиннэргитигэр күүс-көмө буолуохпут диэн эрэннэрэбин. Дети Азии программаттан Азия континегар киэҥник тарҕатарга диэн уонна 2016 сыллааҕы Алтыс Азия оонньууларыгар программаҕа киллэрэн элбэх участнигы кытыннарааһын диэн. Ол аата буолааны бу икки спорт көрүҥэ оҕолортон хаҕалаан сайдыы салҕаан улахан дьоҥҥо тиийэн Азиатскай континеҥҥа тарҕанан Азиатскай оонньуу программатыгар киириэхтээх. Көрсүһүү түмүгэр Егор Борисов кэлэ сылдьар ыалдьыкка Хайдер фармаҥҥа гражданскай килбиэн бэлиэни туттарда. Нургана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.